Dear Manong Nemy, umayat ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemy, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagit na alas wenno na pintas. Intarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemy, gagayem, awisan da kayo at umungeg ka nagsurat iti dayto a programa. Abakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemy, Nembag nga orasyo amin asa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Studio, ini Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Laoag City, Philippines. At yung nga rutin nga sumangbay ti programa, Dear Manong Nemy. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun Nemy Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga oras kada kaya aming nasa ngapada. Iti dito yung aldaw iti Sabado dito Pilipinas papagayam. Sabado, January 6. Kumusta kaya amin papagayam mi? Sabi ko matanda kayo manin nga nasalunat, si kakaratkad, nga mangbuya kada kami, dengeg kada kami, ken mangimutek-tek iti pagkasalitaan, ngayon tayo basa, iti dito yung aldaw. Kadwata nyo siyempre, my one and only Mami Marilyn Pascual Ruiz, ni Sharine Ruiz Gawiran, ni Nemy Jr. Iti nga rin irugi papagayam nga ibasa ti surat. Ti pagkasalitaan, ti pagayam tayong Willy, iti Laoag City. Iti palang isurat ni Ray Simon. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemy, ti ayat no sumken ket saan agpakabatubat, saan agpakatalna no ti ayat ket sumken. Ngamin Manong Nemy nasapa nagpitik ti pusok iti maysa nga babae nga jak pulos malipatan. Agkakabaranggayan kami, nagkobingan kami, nagkaradwaran kami iti elementarya ken high school kinidelia. Ken kang ronan ti amin Manong Nemy nasapa nga nagkinaawatan digiti puso mi. Tada kami pailang, adakam pailang iti high school, iti Cagayan ayat kamin. When? Idi tarinugyan mi maten tinagarapa. Ngayon mapay nga ka, Manong Nemy, no ti may sa parsuwa, anam na maem, nga may karikan ka, kat no saan nga may kari, uraan niya't araramidan. No kasano nga napasamak, ti panaganayas, ti pagkasalitaan, ti biyak ko kinayat, Manong Nemy. Iso tininutek to, nga warwaren, nga sakbay dayta, kablawan kayo tinimbag nga aldaw yo dita Nemers Studio. Kaslamatan kada kitipata ka naruway ng agbuy-buya tumdumngeg kada ito nga napintas ng programa na naruna kang Manong Nemy. Kaso nga rod nga ituloy ko ti pagkasalita. Nagarapahap kami kinidelia nga magpadpada kami nga saan nga naituloy ti panagbasa mi kapo itirigat ti panagbiag. Ken kapo tanaulila kami ti ama ket siya kon ti nauna kadagiti talong nga kakabsat ko. Nga siya kung tinangituloy, tinagbalin nga ama kadakwada.
Apanagkalap ti kang runaan na pagsapulan mi, tagnaid kami ti igid ti baybay. Adu idi manunem ti mangibaga nga da kaminto kini Delia at agasawa. Tamasansan idin nga dan mapasamak kada kami. Kas iti may sa ngarabi, salag jay bulan, manunem. Ay, Willy, anak. Kudak malon na masapa ka nga maturog. Kamasapa ka nga sumalog ng panagkalapin itong bigat. Mabitak lang nang. Nalipata kami ngayon sagpat jabangga nga pagkalap ko itay malam. Narigatan no, adamang loko kit mayanod pa'y. Kagisagpat iti bangkam. Ingka isagpat jabangkam. Wano ingka agbangka. Wala ni nanang mat. Kadigdigos mo kat. Agsinarak kayo kanimanin kani Delia at iigit ti baybay ha. Gabot na salagmanan dyan bulan. Ninanang, ang mudo lang rudan, salutsudan na bay lang. Ay, nakaw, Willy, anak. Abay, nagsanay kayo. Di yung kadikayat ni Delia para kanya. Ay, tipang panunutak anak ko, Willy. Kat nukas pagarigan, gasawa kayon ton kini Delia. Ay, kasano nga roden nga matulungan di iti duwa ka absat mo para iti managadal da. Ay, tano, saan ko mga amin nga nasapa nga natay di amayo? Saan ko mga sikatiya? Mabugar ang agsapol ti pagbiag ken pagadal di iti kakabsat mo. Nanan, awan ti pagdanagan nyo. Uri no agasawa kami ton kini Delia. Ituloy ko ti mang tulong karig iti duwa ka absat ko. Ikarik manan kada kayo deta, nanan. Turong-tuan itigid ti baybay manong Nemy malabsak ti Tianggi damimi. May samad nga kinaraduaram mi iti high school manong Nemy ni Mimi. Agraman kini Mando nga agar-arem kang kuana. Liklikat ko man ni Mando manong Nemy ngem nakita nakmeten. Nunguna ta medyo nabartega. Hey! Pare Willy! Tumagas ka boy! Pilitan nga din magasak. Oray saan ko man, pare Mando. Mimi, may samang pa nga beer para kay ni pare Willy. Ay, Mando, tapat siyam ka ding mapainom mo dahil takat ni. Nakagupgwapo tilangana, ada agur-uray kang kuwana di tabaybay. Sa may sa, mangrikep akong Mando. Ay, Mimi, good evening. Imanin pare Mando ate, mauding nga customer mo dito store mo. Isumat kami kang kanahing nga closing remark, Willy. Pare Willy! Pare Mando, sino nga takala tayo ti umununa nga agkasar? Ha? Da kayo kini Delia, ubuno da kami kini Mimi. Hoy, agbabayin ka man Mando, kasano ko mang agkasar takit di ka pa inaklon? Red aklonan at namin sweetheart, tapno ipantan nga rik na. Umat ngamin, Mimi. Hindi pa ilay ka dati di high school. Ar-arman na ka ni Mando. Saan nga iso ti kayat ko, Willy? Sino nga ron? Pare, amam ka di nga sikat ti kayat na. Ha? Iso nga mabaling-galing agasawa kayong kini Delia. Tapno, sursuro na tumatan nga ayatin ni Mimi. Oy, tal na ka man, Mando. Ibusem kit din din ininuman. Agbayad ka. Mangrekep ako. Sige, pare Mando ha, Mimi. Inakpay, kat ne, dagururay ka niya. Pare, lalaigin, ha? Ihirit mo no ka, patarayin dyan pagsakayam nga bangka. Tinagpaiso manong Nemy, itiigid di baybay, kabota sa lag. Adayo akpay niya makita ko. Malasin ko nga adagururay, agpaypayapay. Ni Delia manong Nemy. Kat kasaunay ti gagar na simabat kanya. Sinabat na, kalpasan na manong Nemy. Naging narakop kang, Willy. Itempay laing nga, ururayan ka, nagbayag ka. Amamang pa ururay dito. Kung nakalanusan ka mo, umay. Pasensya ka, Delia. Anta pala din magasamala. Pinadagas nagbiit ni pare Mando iti store ni Mimi.
ko nagtupay. Di magas ka man, iti di nga mimi. Abay, pagi mo naman, hindi nga mimi. Tulog amit. Awan. Awanan ti kapatgan kanyak no salang siksika. Delia. Talaga? Kahit no mabalin, umanungkot ka nga kasarta. Agkasarta namin eh. Ubingat may lang, Willy. Sweetheart, I miss you. I miss you too, sweetheart. Uwan manong Nemy masansan akas to'y tiraramidyan mi kinidelia. Nakadato ko mga sabali pa panambingin magustuhan mi itiikid ti baybay no kasta nga selang. Kaskam na adan ken eba iti agda mga panawan. Ngagkin kinamatan, agin inarakot, agin inagin. Kaslakam na tarukoy manong Nemy ni agkin kinamatan. Santo agbay may santi bagimi. Uwan, aglanang ton nga nakapapahot dagiti bibig mi. Agkarayam tumaten manon Nemy dagiti ramay ken dakulap ko nga umapurus ti na dumaduma paset dagiti mamasela la paset ti bagi ni Delia nga ibatbat. Sumnaw ton dagiti aso kanareng-eng ket pumigsamaten ti panagburak dagiti daluyon. Kenyari kon ti bagik akas daluyon ngagsubli-subli ngagpasag iti saklut ni Delia. Nga ni Delia kaya sumit ti kadaratan nga pagpasagan ti siyak akas kanyak adaluyo. Dito ito nagpapas kami at may tayok kamto ni ti ragsak manone. Thank you, sweetheart. Thank you, magkangkaan. Agkasarta. Dahil ako di mo rin tibagam. Kasanon da kiti kakapsat ko. Nung kasama tanton. Kati tulong ak lataida. Da kiti kakapsat mo. Tulong ak lataida. Sampay na itong palterapaap mo. Timadaan ka da kiti moderno nga pagkalap. Tapno makadayo ka nga panagkalap. Kada tupay ti makalapap. Dahil niya, sweetheart. Kasi dito nga bangka mo. Dito nga bangka nga yan ita. Basit la bangka. Di kayat mo kat dumakkel sang kadi. Agbaling nga double engine. Duwati motor na tapno makapangka kadig na dumudumang nga isla. Iti amyanan kasi jay dalupiri. Jay kamigin. Jay kalayan. Di na pimpintas. So nga agulong kapay. Delia, anya ti connection dahil ito bangka. Kapagkalap ko, iti bagbagak keng ka nga kasar. Maadan ka pa iti dakkel ken double engine nga bangka. Tunan ako ba? Kaya pasyak ti makam mo. Tulungan kan to. Ha? Basta, santa palagkas kasar. Tulungan ka, tapno, dumuras ti pagkalap mo. Maadan ka to ti dakkel nga bangka, double engine nga bangka. Ha? Samon to ijaya kanyak ti kasar, Willy. No adanton di kita bangka. Mabalintanton tek kasar. Inekaroden ituloy nga ibasam. Ituloy tayo nga ibasa ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Willy iti Laoag City panang isurat ni Ray Simon. Manong Nemy sang kay bagaidi ni Delia tunggal iyawis ko keng kuwana ti kasar. Amadahanak pa'y nga umuna iti dakkila bangka. Ngem kasano ket basit metlay ti makalkalapak. Malagsig nga da Manong Nemy no adda mang pautan kanyak iti dakkila kantidad. Ngem no pekasta. Diyak pulos na pukawan tinamnama. Nga mga nugot wano mga lukoy iti riknana. Kahit umanugot tumitlayang ni Delia, ngagkasar kami. Nagtultuloy pa ilang nga kadami Manong Nemy, iti-ikit ti baybay, kabayatan, ngagsarsarita kami, amok-buklen mi di kiti arapap. Bayam Willy, tasyak ti mangted kang kahit ti igatan mo ti dakkelabang ka di motor. Pangalaham ko nga.
Manulaang matisuldom ti binulan, iti panagtrabaho. Ijay mall nga pagtrabahoan. Oh, no, mangipatulod to, iti dolyar, di hawayano nga friend ko, iti Facebook. Di, adano ko na yunam. Dayta ka manin. Dayta ka di manin nga hawayano, nga friend mo iti Facebook, ti pagsalitaan ta. Ha? Agimon ka. Kasi ka nga rod, dumagdagas ka tiyan da Mimi. Sika. Gapo kini Mimi, agimon ka. Kituan, agimon ka mat kinahawayano, nga gayem ko iti Facebook. Facebook lang. Kawitan. Uy, napikong ka man nila. Uy, gayam. No, adanton baro nga cellphone ko. Edit kong tukeng kan, jay agda mga cellphone ko, tapno makapag-Facebook ka matan. Ha? Regaluan na. Di hawayano, itinapinpitas nga cellphone ko. Dita ka manin, hawayano manin, nga bagbagam. Mabati ka pa ilain, nagawid ako. Ala, di date pa, talaga mapikon. Sige man lain. Saan ko nga nakamatin din yung hawayano? Sweetheart. Kita mo bulan, no? Abay. Naglingid man ng jebulan, kaya tinapos ko nga ulit. Kahit na nasawan, ngek ka na taman ng tiguntaway. Tama nga, no, ito yung timaudi, sweetheart. Ha? Maudi ko na. Uy. Come on. Tilad naman nga ibagbagam. Hawayano, itaman ng timaudi ko na. Sige, naman, no, ito hindi maudi. Uy. Uwent manong Nemy na minsan pa'y nga nitaluyon nga arig ko ket nagpasag kadagiti kadaratan iti saklot ni Delia. Galbasan na manong Nemy nagawid akon ket kabigatan na intuloy ko ti trabaho nagkalap. Nagsasaranumat naglit man nagbuenas ko manong Nemy. Hindi pa nagsarita manan kaninanan. Alam nyo na gito naglakwak din nakalapak nga ikan. Medyo panagklenta. Da swerte kita. Ganito dyan ka nagiti kakabsat ko. Da Gigi kini Junior. Ayan. Nagiti masapul tayo di eskwela. Anak, di mo ka di pa'y nadamag di may pangkip kini Delia. Nanang? Ala ni Nanang, chismis man. Oy, saan nga chismis na ito? Ikpay-peso. Anak, may panggap kini Delia, ang ibagbagayo. Ha? Kuha. Nanang. Nuan niya man do. Gurka. Kat. Nuan niya kumaman. Madilat ta. Tanya ko matidyak amo may panggap keng kuha na. Kat nabayagan nga nubiyak. Sus apo yak. Awang ka di magbagbagala keng kang hawayano. Ano yan? Hawayano kunayo? Amom, nupod no man dito nga damag anak. Pang-asim ata saan ka kumang barbartek. Nanang, di mo kumabaybayan ti trabaho. Kensa mo kumabaybayan. Dikit adim. Nanang, alam kami dito nga maipanggap kini Delia. Nabay ka din saan kam nagsinarak ta. Adan saan kong amo maipanggap ken kuana. Kat simangpet ka nun. Ay, madi, kato. Ala? Kat insangpet na kanun ti bagina iti balay ti hawayano amang ikasar keng kuana. Kanya? Kapsut ka ngamin ti damag kat takasano manipod ka di naudi nga pa nagsinarak yung kinidelia ay di sadlag kat kanayon ka ni ti baybay. Ba't nga ro ti cellphone mo tapno di kasta kat kanayon nakakuba kontakin mo nakontakin ba ti suna. Saan na po na ito yung magbagayo nanang? Saan na po no? Saan nga maaramid kanya kayo ni Delia? Saan na nga maaramid? Manong Nemy malagip ko launay dedi imbagana. Dedi na udi nga pa nagsinarak may tigit ti baybay ka dedi kasalagan ti bulan. Nga amangan ka no, nadaytan ti maudi. Maudi nga pa nagsinarak may maudi nga panagin narakop panagin nangeken panagkanaig.
Nagpay sugayan manon naming si Mangpet nga nagbalik bayan ti Hawaiano nga gayem na iti Facebook. Tapno umainan ikasar. Ti kaya nayad ko. Insagpad na ti bagina. Manon naming kapot ti sakit tinakam ko. Napanag iti istormo no tiyanggi ni Mimi. Kaditoy nga naginumak. Mimi, isang botelya man nga gin. Ha? Willy? Mangirawar ka ba yan iti nalamis nga danom? Kan, dati ito man natunong anana, tayo maituno iti newspaper nga dilis. So, mantipulutan. Willy, saan nga rumbing agbartek ka? Saan lang ka may mesa di babae dito yung lubong? Mangtad ka no maparak sa bali nga store. Ala ni dayto, pagpungtot nga dahos. Ibagbagak lang, tirumbing aramidan. Sige, mabit lang nga rod. Dahil isang ganak na kiti order mo. Ni dayto. Uwen, manong Nemy, naginumak, iti arak. Tas iti kanta nga arak manong Nemy. Na di mabarte kakuan manong Nemy kaslak laubingin nga sangsangit. Yung paglaki din tanda ni Mimi manong Nemy. Uwan. Iba't padig ka. Iba't padig ka. Iba't padig ko unay tinapudno. Kawan ti sabali nga babae nga inayat ko kinayat tekto no saan nga si sunalaing. Kaya man natin nga naramid na. Sakit. Uwain manong Nemy, di pa nakabarte ko saan ko napupuutan anapanak iti igid ti baybay. Nagkaslakayat ko taglumas manong kabungor ti sakit nga marikrik na. Iti igid ti baybay ang masansan iti nga pagsinsin narakan mi kini Delia. Barte kak dito manong Nemy kaslobing agsangsangit. Ito na ito nga ikit ti baybay nga namuli na kita arapap. Karing-karita. Dito itang inulit-ulit na kiti karing-karita. Yung sa dinuitan ti ayan na kiti karim. Sa dinuitan ti ayan na kiti karim, Delia. Sa dino. Imbagang pekidi kanya. Naging ka nga dadalong ti baybay kitawan to ti patingga ti panagayat mo kanya. Time sa din mo itantayan mo. Willy? May nakgayan dinanon ni Mimi. Itiigid ti baybay manong Nemy. Willy? Mimi, sana sikat ka sa pulak. Apay ngay may nakdinanon di tiigid ti baybay. Tinawagan nak ni Delia. Ha? Tinawagan nak ni Delia. Ket naamuan na nga nagbartek ka. Ngayon may ka dito ikit ti baybay. Isong yung baon na tapno. Makapagsalita kayo. Oh, deta. Nagringan ti cellphone ko. Iso da ito yan. Sugbatangon. Agsalita kayo kay ni Delia. Alan. Nabartek ako nak. Nalawag nga nangig ko. Mangig ko dagi di balikas ni Delia. Iti ungto ti cellphone. Willy? Delia? Pakawanin na. No saan kumangan na tungpal. Di kang runaan nakarikag ka. Ikarkarigatan ka sursuruan nga lipaten. Kat susurukmat nga ayaten. Ti agbalinan nga asawa. Delia. Yung sampay nga naladaw ti amin, Delia. Sampay nga napasamak ti kasaryo. Mabalintag at nagtaray. Ituray ka o madayuta. Lating itek, Willy. Lating itek.
Ibla ito ya talaga tinaikari. Ika po'y tinigat ti biyag. Isong kasapulan nga rami nagtikastoy. Ika po ka di tahawayano iso na katsyak mga lapaklain. Gusto ka di? Kaya kaya't mo tahawayano nga miti siyak. Willy, saan kanto nga malipatan? Kat nagdila dumakarikan ka. Namnamaem, tung palik ida. Ulitek, Jackman matungpal ti kang runahan nga karik. Ngam saan kanto nga malipatan? Saan kanto nga malipatan nagdila dumakarikan ka, Willy? Nagbalin kamatan nga napatay ka niya. Kaya, no, saan ka nagpakada? Saan ka nga mapukaw? Siya tayo tiragsakan niya ko na niya. Dali, no, please. Babagayang sa dinunto nga tati pagtungpalan, dito iya panagsinan ti dalan, da Delia kini Willy. Talaga nga ta, nasaan na katuluyan sa anin na talaga kay-kayat ni Delia di Hawaiano. Ngaman niya di kunana nga daduma akari na nasken nga tungpalan na. Padaanan niyo papagayam, dito itultuloy, kan igibos to siguro ti pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Willy, iti Laoag City, babayan iti panagisurat ni Ray Simon,